buena, mi José. Qué buena, esa era. José últimamente en todos mis videos saca la más grande. Aquí viene, amigos. Está bonita, ¿eh? No sé si es la más grande, pero puede serlo. Andaba atrás, no traigo cámara, pero aquí tienen Pero here we are. una más gordita y mejor que todas las que hemos sacado. Sí, Y esta Bueno, no te se la creas. dediqué a Ángel. Ya luego sabrán quién es. Pero miren, Algún día lo conocerán, ¿no? una chulada. Muy buena. Hasta la Joseph. próxima.